sumra mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ai ban sa ai laban, dai hta grau nna hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e, kalang mi bai shakram yu nngai re. Dai ni hpa naw n chye kabu masha gaw, gara nhtoi kaw mung n kabu sai ga rai sai. Dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na sumgawm sa lam hta gaw, hkrung rawt ai Madu hpe lu ai ngu hta grau nna kaba ai, kabu hkunlung hpa lam anhte hta n nga ai. Madu Yesu Hkristu shi tsun da hte maren lama hkrung rawt wa ai lam n nga dam ai rai yang, shi tsun tawn da ai ga ni gaw kaman sha tai mat na re ai. Shi tsun da ai hte maren hkrung rawt wa ai marang e, shi a sasana magam hkrun lam masum ning ngu ai ladaw hta e jaw tawn da ai ga sadi nlang hte wa, lachyum rawng wa ai. Dai hta grau nna, anhte sumgawm sa lam hta manu dan ai re ai. Dai hpe anhte dum ra nga ga ai re ai. Dai rai majaw, dai ni na mungga ga baw hta e, ga baw hpe e, kam ging ai hkrung rawt ai Madu ngu nna tsun ai re ai. Ya hta anhte kashu kasha ni, e, kaw lakai law, sumpu mi na, na mahkawn shakawn ai i? Dinghta mungkan ga ntsa hta e si ngut ai hpang bai hkrung ai ngu ai, tai n nga. Madu hta lai na n nga ai. Dai majaw, ma ni a matu akyu hpyi dan hta e, shanhte myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte, sara sara num ni sharin ai, anhte kanu kawa ni sharin ai ga hpe kam let shakawn mahkawn naw wa ma ni a na ga si hpe ngai kalang bai shangang shakam mayu i? Teng ai, tsawra ai nu wa ni, mungkan na labau hta e si nna bai hkrung rawt ai ngu gaw, Hkristu Yesu sha, nkau mi si machyi chyi nna, si malam mat nna bai hkrung ai rai timung, bai si wa hkra. Rai timung, Madu Yesu Hkristu a na lup ngu gaw dai ni n nga ai. Easter masat laban nhtoi du hkra jang, empty tomb nga ai, tsawp n rawng ai, lup singhku hpe gawng malai shatai nna, hkrung rawt ai Madu hpe e anhte kabu hkunlung ai myit masin hte anhte sumgawm sa lam hta, dai Madu tsun lai wa ai ga si ni lachyum rawng, manu dan ai hte na hkrun lam hpe gaw gap nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng sa wa na matu rai nga ma ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, si ai ngu ai lam hta e, myit mada shara n nga mat sai. Htum mat ai lam re, dai lam lahkawng hpe kapyawn na anhte mu lu ai. Myit mada shara n nga sai, myit mada shara n nga mat sai, nga ten hta e, tsawra ai nu wa ni, anhte a na sumgawm sa lam hta htum mat ai, kre mat ai gaw kani? Hkrung ai ngu ai sumgawm sa lam hta e myit mada lam n nga i? Ai, ndai ladaw gaw spring aten nga re ai i, lai sai shaning na hpun ni hta e, ndai ni si bat sai kun law, lai masawp yu, lai nhti dat yu ten hta, lai mi katsing katsing naw, e, ndai naw prawn na, ngai gaw myit mada lam, e, dai ning mung naw, nye ndai nungri pan ndai, naw pu pu lagra tsawm ya na she rai nga, ngai hta myit mada lam pru wa, hkrung ai gaw sumgawm sa lam dai re, myit mada lam nga. Dai hta grau nna, rawt jat galu kaba pu lagra tsawm htap na matu, shatsawm jahtap sa wa na matu, mahkrun wa pru wa, kade kaba ai chyeju re a ta? Roma hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hta, kasa Pawlu hpaji mu nu kaba, dai ahkying aten na hpaji mu nu ngu gaw, cause and reasons, ajaw ne ajawng, ajawng ne ajaw, ndai hpe manu maka myit sawn ai lam hta e, i mai byin ai i, n mai byin ai i gaw, dai ni na anhte masha ni myit dai hta, dai nambat shawng, langai shawng daw na, kanu u dan daw ten i, pahtama ya su ma, Greek philosophy ni manu maka hpaji hpe shaprut taw, dai ni sha anhte critical thinking gaw kaja ai gaw, dai gaw yaw, pahtama AD kaw na, myit sawn hpaji ni a na lai ladat, critical thinking gaw, re gaw gun ni re mung n chye nga di na i, kam n kam re myit masin hte dai mahtai kaja hpe lu lu hkra akri krai na hkrawk shapraw wa dai ten na masha ni. Ya kasa Pawlu gaw anhte yawng chye hte dai ten na mu nu hpaji hpe lu hta, hpaji mu nu kaba gup da wa rai nga. Ya gaw shi kaning nga sakse hkam a ta nga yang, daw kaba 6 Roma e, daw kaji 8 hta e, si mat ai ni kaw nna hkrung sharawt la hkrum ai Hkristu gaw, galoi mung bai n si lu na hte, si hkrung si htang gaw galoi mung shi hpe n madu lu n nu ai. Anhte chye ga ai majaw, Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai, ngu nna anhte kamsham ga ai. E, hkrung rawt ai hte seng nna e, matsing masat tawn da ai chyum mungga ni law law re ai law pru wa ni e. Ang sha-a wa i mana an nau hpung hpra wa mung shi a na Easter message hku na, chyum laika ndai mara matuk ya ndai, wenyi mi ai shadun i an nau lahkawng tup na, lata da hkrup ai wa shi wa dai ni jaw mungga htawn a ngai gaw rai nga, rai timung shi lata na Facebook ntsa mara da dai, ndai chyum ga rai taw ngai wa mana chyum shi free nga i mi kaw alum. Shinggyim masha langai mi re ai majaw gaw, re gaw, kun ngu nna myit dai gaw, dai gaw baw re. Rai tim, de a lapran hta e anhte gaw mahtai hpe lu la, ya na koi kasa Pawlu gaw dai rai nga ai. Karai Kasang a magam amu hkye hkrang la ai chyeju Hkristu hta dawng ai lam, ndai kam shut shara n nga ai. Ndai hpe e hpaji mung naw kaba mung tai lai wa ai. Kasa Pawlu shi yin la zawn, ya dai ni nang ngai anhte mung yin la nga ra ga ga ai law. Ya, mahkawn langai mi hkyen da re ai, loi hkrit rai jang, 417 hpe hkyen da, hkrung rawt Madu hpe ngai kam ai, dai ni shi hkrung rawt sai. Kadai hpa mi tsun yang tsun, nye myit hta kam shut ai lam n nga na re. Dai re ai majaw, nye hkrung rawt Madu hte ngai hkrung ai makam hpe ngai gaw gap la na matu, dai ni grai ahkyak ai. Nye hkrung rawt ai Madu hte ngai hkawm sa ai, hkawm sa lam hpa, ngai du ai nga ai shara hta e, shi hte ngai hkawm sa na, mahkawn ka sara wa grau na lu, ndai Chyum laika kaw na lu re, tsawra ai nu wa. Kasa Pawlu kaning nga Roma ni hpe, Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai. Hkristu hte rau si hkam nna, Hkristu hte rau hkrung. Dai majaw, law law la nye n-gup kaw na nu wa ni na na re, nye hpung up wa na ga re. Hkristu a majaw hkrung ai, Hkristu a majaw hkrung ai majaw, Hkristu a matu ngai hkrung na, dai rai. Kasa Pawlu byin shangun pyi Roma mare na masha ni hpe, dai aten mung shi zawn re ai, n kam n kam nga di na hkan kaba nang ai masha law law rai nga a daw. Dai zawn re hkying dan a shi tsun ai gaw, Hkristu hkrung rawt ai ngu kam shut shara sep gaw n nga law, ga baw nye, num baw nye. Dai hkrung rawt ai ngu ai hpe anhte kam ai rai yang, shi si hkam ai gaw hpa majaw hkam ai re. Dai majaw Theology 101 i, Karai Kasang a na ndai chyum masa, mungga masa, npawt nhpang, 101 nga jang gaw basic hpe tsun ai ni. Dai hta anhte kam ra gaw, Madu Yesu gaw nye hkye hkrang la Madu re. Dai hkye hkrang la ai Madu ngu ai lam hta ngai gara hku lachyum rawng let ngai dawm ai. Anhte Hkristan tai na sumgawm sa lam hpe bai nhtang sumru yu ra lu, dai ni Easter laban nhtoi hta. Ji ni, woi ni, nu ni, wa ni tsun ai majaw sha she kam ai re i? N re ai. Nye a na sumgawm sa lam hta mung, dai Hkristu ngu ai a na hkrung ai sumgawm sa lam gade daram lachyum pru a ta? Di a marang e, aw, ngai hpe hkye la gaw Yesu she rai nga nna ngai kam wa, dai majaw hka lu hkam ai ngu madang, myit masin hte kamsham nna, n-gup n-gau nna hkaw tsun ai, dai majaw anhte hpung up sara ni atik anang ngu na kadai hpe ma anhte n shadut ai. Hka lu hkam sa wa na ahkying aten hta e anhte san ai. Nang hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu hpe e, hkye hkrang la Madu ngu na kamsham sai i? Kamsham sai ngu ai ga hpe htai ya ra i? N htai yang anhte n lu hkam ya. Dai rai majaw, anhte hka lup jaw n taw ne tsun ai ga hta e, nang Madu Yesu Hkristu hpe tinang hkye hkrang la Madu hku na kamsham sai nga ai majaw, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi a mying ningsang hta dai ni ngai nang hpe hka lup jaw di ai. Anhte dip tsin ya n rai nga law, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai mying ningsang hta, we are going to do it. We are going to confirm your faith in Christ. Madu Yesu Hkristu hta kamsham ai. Dai majaw ya na kasa Pawlu gaw ndai hpe anhte hpe shadum nga. Hkristu hte rau wudang ntsa gaw ya, Philippi mungdan hkan hpa ga i sha myu ni nga sha gaw, kaja wa nan, dai the journey to the cross e, hpung kawng de lung wa hkrun lam hta Hkristu hte rau wudang hta jen hkam ai kumla hpe, aw, zingri zingrat amyu myu hkam dat na shanhte lachyum shaga. Ya dai ni nang ngai anhte hkrung rawt masat laban nhtoi hta, nang ngai hka lup hkam la shani hta na anhte symbolize, lachyum shapraw taw nga, hka hta majoi dip dat ai n re law, nu wa ni. Yubak nlang hte anhte hta kap nga sai lam ni mahkra hpe dai hka hta lup makoi kau ai hpa, Hkristu hte rau lup sumhkawng ga lai wa sai Good Friday ten hta i, ndai hta e anhte na sumgawm sa lam hpe yubak nlang hte hpe lup kau hta. Dai ni Hkristu bai hkrung rawt ai hte maren, masha ningnan ngu ai lam hta, myit masin ningnan, tsun shaga lam ningnan, galaw gun hpai lam ningnan, hkawm sa ningnan lam hpe, ngai gara hku rai nna ndai hpe gaw gap na ta, ngu ai lam hpe i, hka kaw na hpe prawn pru wa ai sumgawm sa lam hpa, dai ten hta mi n dum kau dat ai rai timung, Easter gaw shani shagu du na rai timung, ngai hte ning na gaw n re, ya ngu nna anhte naw lu tsun nga ahkying aten hta, anhte sumgawm sa lam na, agam chyalang kapung kapam re, Karai Kasang n ra n tsaw ai, myit sawn ai lam, tsun shaga lam, galaw gun hpai hkawm sa lam ni hpe, past, lai sai aten hta anhte gara hku tawn da nna, shawng lam hta hkrung rawt ai Madu hte, Anhte gara hku hkawm sa, ndai ga san hpe kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe san nga ai zawn, dai ni Indiana buga hpung hpe mung san nga ai. Hkristu hte rau dai wudang hta e anhte si hkam ga ai rai yang gaw, shi hte rau mung hkrung nga lu na, continuous tense rai lu yaw, nu wa ni, hkrung nga lu na. Dai majaw, dinghta mungkan ga ntsa e, anhte na sumsawm sa lam hpe gaw gap ga ahkying hta e, ngai hkrai sha n rai taw wa, Madu Yesu Hkristu hte rau ngai hkawm sa nga she rai. Kalang lang anhte kamhpa ging ai, anhte hkungga ni hte anhte hkawm ai aten hta e, malu male re ai sumsawm sa lam hpe n shapraw ga ai law, nu wa ni hpa majaw shi myi man ka na tsa ai i, shi myi man sum ra na hpe anhte agam ai. Dai ni nang e anhte pra hkrun lam hpe gaw gap nga ga ai ahkying aten hta e, dai Madu gaw nang hte ngai hte rau rai nga ai ngu ai lam hpe galoi mung myit n chyan shaw let ai na, anhte sumsawm sa lam hta e, prat hpe e, Madu hte rau gaw gap lam du grai na ahkyak ai re ai. Re yang gaw, myit ni nhpaw awk ai tsun ai, Hkristu Yesu lama n hkrung rawt dam ai rai yang gaw, shi tsun lai wa ai ga si lam ni, alaga bye bye tai sa na law, masha ni tsun jahpoi hpa i, labau ginsi langai mi tam da tai. Timya dai ni Hkristu Yesu hkrung ai re ai majaw, shi tsun ai ga ni gaw teng wa, shi tsun ai ga ni gaw lachyum rawng wa, shi tsun ai ga ni gaw manu rawng ai, ndai lam hpe anhte atsawm sha matsing da ga, nu wa. Hkristu hkrung rawt ai majaw, shi tsun ai ga teng, ngu hpe anhte chye ga. Hkristu Yesu hkrung ai re ai majaw, dai ga gaw lachyum rawng sai, ngu ai hpe e, anhte dum ra. Hkristu Yesu hkrung sai re ai majaw, dai ga hta e manu dan ai, anhte jai lang ai re ai, manu rawng wa, manu dan ai lam ni law wa jang, rawt jat wa, dai lam hpe anhte myit dum ra na matu re ai. Re ai gaw, dai ni anhte hpa majaw kam ging ai madu re, ngu na anhte lu tsun a ta? Kamhpa ging ai, anhte hpa majaw tsun nga ga ta? Madu Yesu Hkristu gaw shi a wudang hkrun lam de e rai nhkawng wa masum ning ten hta e, ga si ga ngau ni law law hpe tsun ai. Dai hta e shi tsun ma, ngai gaw, ngai gaw, nanhte a matu hpa re ngu hpe shi hkrit ning tsun ai law, nu wa ni. Ngai gaw, nanhte a matu hpa re, nanhte a matu hpa baw akyu rawng ai re, nanhte a matu hpa baw manu dan ai re ngu ga si ni hpe e, loi mi hpaw yu ga. Ya dai KBC USA kaw na, wudang ntsa kaw na Madu Yesu Hkristu a na jahtum na ga hkaw sanit hpe tsun sai rai majaw, dai daw gaw ngai n tsun na re. Rai timung, dai ni nang ngai anhte kam ging ai ngu na yin la nga, anhte a matu hkrung rawt wa sai Madu a na sumsawm sa lam hta e, shi tsun lai wa, anhte matut na lashum tek ging ai, dai ga si ni hpe anhte jawm n-gun la rai na, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Dai ni anhte tsun taw nga, Yehowa, Yehowa ngu ai lachyum gaw, Israela amyu sha ni, dai Karai Kasang gaw hkyit hkam ai Karai Kasang re ai. Shi mying hpe ading tawk ngu shaga na matu, anhte n ging dan ga ai re ai majaw, Yahweh nga i, Grik panya, ndai Hebre laika hte seng na gaw, ninghkring ni gaw grau chye tsun ai. Yahweh gaw lachyum, I am ngu, ngai gaw ngai wa rai nga nngai. Pru mat wa laika hpe anhte hti wa ahkying aten hta e, ndai lam hpe anhte wa mu lu ga. Taw, ndai Mawshe hpe shaga aten hta e, sumwum kaw kawn hkrung nga ahkying hta kajawng ai, Mawshe kajawng. A katsing hkra hkra gaw, ya ndai kadai wa rai sa, ngai gaw ngai wa rai, I am. Ngai gaw kadai re ngu na sha tsun kaw na matu gaw, grai kaji ma dai i Karai Kasang. Lam magup hte seng nna shi a na amying ningsang hta yawng kup taw rau, I am. Anhte gaw hpa n chye tsun ai majaw, tsalawng pawng pa n mai Yahweh ngu ai ga hpe shanhte pyi lam dat. Ga shaka dingsa gaw, anhte law law lam mu lu i, Karai Kasang hpe e, Yira, ngai hpe chyeju jaw ai wa, the provider, ngu na, nang ra ai lam hpe yawng hkra matan dat u. Ra ai lam hpe tsun ai ni, ra ai lam, provider. Dai majaw, Yehowa Yira nga na ma tsun ma. Yehowa Rapha, shamai shatsai na, mungkan ga na machyi makaw ana zinli, mungkan ga na si hkrung si htan lam, htani htana hte seng ai, yubak hte seng ai kaw na anhte hpe mawai na wa, healer. Yehowa Nissi nga i, anhte a na awng padang, ya anhte KBC ni la, Yehowa Karai Kasang anhte a na awng padang. Yahweh our banner nga i, alan sharawt di na, dawng hkawn sharawt lu ai chyeju. Yahweh Shalom. Satan naw shalut taw mungkan re ai majaw, myit masin jam ja hpa lam ni grai nga mungkan re. Rai timung, Yehowa hta shingbyi lu gaw, myit masin na na ban sa ai hkawhkam shim lum ai. Shalom ngu hta gaw mai kaja lam ni yawng hkup ai hpe shalom, ngwi pyaw ai lam. Ngwi pyaw ai lam ngu na anhte Wunpawng ni tsun dat yang, dai hta agang chyalang ra lam ni n lawm ai, ashuk ashak rai lam ni n lawm ai, hte hte hkaw hkaw rai lam ni n lawm ai, shai wa bra wa lam ni n lawm ai. Yahweh Ra'a, Yehowa sagu rem ai wa re ai. Dai ten gaw sagu rem sha a prat re ai majaw i, sagu rem wa kaja ngu ai, gara hku rai nna protect galaw i, makawp maga, gara hku provide galaw i, anhte hpe chyeju yawng ra kadawn ai lam hpe jahkup sasup ya, provision nga anhte shawng lam hpe hkyen lajang tawn la ya, tari hpyi, mai kaja lam hpe dai hta mu. Rai yang Madu Yesu Hkristu shi sa wa ahkying aten hta e, "Htaw, ngai gaw kaning nga tsun na ta? Asak muk gaw ngai rai nga nngai." Yawhan a laika hta ndai hpe sanit lang shi tsun tawn ta? "Ngai gaw, ngai gaw." Ga shaka dingsa lam hta e shi tsun lai wa lam ni hta e, ya ndai hpe shi refer rai n galaw shi aten hta e shi law law lang hkrit mi tsun. Shi gaw Karai Kasang dan dat na ya, Meshiya, Israela amyu sha ni prat tup jaw lup la dingda nga wa ai. Htaw Samari nu hpe mu tsun ai shaloi, "Ngai gaw shi, I am he," nga rai nga ai. "Ngai gaw shi re." Dai majaw, Karai Kasang na atsam ningja yawng hkra Madu Yesu kaw dan dawng ai, Karai Kasang dat dat ai masha, Karai Kasang hte langai sha re ai wa re ai ngu hpe shi jahkring ni tsun, "I am he," ngu ga hpe shi jahkring ni. Dai hta e, dai ni a lap mi na anhte n-gun la sa wa na, hpa majaw ngai kamhpa ging ai garai re ngu na tsun ai. Nambat langai, shinggyim masha na singawm sa lam hta e, shani shagu yup rawt ngoi re ai hta, i dai ni anu wa ni hpa wa sha wa na rai sa ma, breakfast kaw na rawt myit ai wa le shana, dinner ngut ai hpang anhte hpe mi shana jan du chye na, supper du hkra bai sawn ai rai ma. Yup tung yup hka sha hpe supper nga i, Philippine mungdan na ni gau chye rai ma. Anhte Mandalay ga she lin san chyet ai kun gaw, ai Philippine mungdan na lusha seng gaw chaw 2000 rai na hkra hpaw wa. Dai gaw wa ai shana de sha cha hpa a gin dum bang ai law, seafood mada hpa gaw hpa re mung chye lusha seng gaw hpa hpaw di na ai, supper. Lusha lam nga jang, anhte singawm sa lam hpe e, gaw gap nna matu n rai. Ya hkying ta, anhte nta kaw na Milo awng chyanik masha gaw, sak hkawng mying jan wa jang, dingla wa sai e, nye hamster wa. E, shi sha n sha ya di na, myit ru saga ai law, hpa mai nga yang hpa mari ya, nhtawm tsawmra gawt ai hte, chyanik sha la la, shi manga ha jaw wa, shi bai sha kau gaw, hkying mi yawng hpye n rai wa, sa tau hpa galaw ya na. Malu masha i, malu masha ahkyak nga. N sha wa jang gaw, shi gaw n ra hkrai hkrai rai wa jang gaw, tsang ai le, i ngu mi gaw, nawk galu shu le, chye, hkawng ning sum ning a, shi tet dan hkum sara rin chye. Timung i, anhte hte hkring gaw, nga hkum kanu langai mi rai nga law, nga kachyi ha mi law timung, jaw shakut ra wa mungkan ga. Anhte singawm sa lam, htaw ni lagau re law, shani shagu mungkan prat kaw nang gara hku sha na gara hku lu. Mahte laika daw kaba 6 kaw sha shi jahta n rai nga lu. Ndai lam hpe shi masha 5000 hpe Yawhan a laika daw kaba 6 law ji 35 ten hta lak mi lai ye. Mahte gaw daw kaba 6 kaw e lu na sha na lam hpe ntsa ntsa len de ai u hpe yu nga na shi tsun ngut ai wa. Ya de Yawhan a laika gaw masha 5000 shi a mungga hpe hkan madat nga ni hpe hpang gara kaw si n jahkrum ai Karai Kasang a lam hpe nang kaw mu yaw. Mungga hpe hkan madat nga ai ni hpe Yesu kaw si n jahkrum ai. Shi kaning nga, asak muk ngai rai nga ai. Asak muk gaw ngai rai nga ai. Ngai hpe, ngai hpang de sa ai wa gaw kawsi hkrum lu na n rai, ngai hpe kamsham ai wa gaw galoi ma hpang gara hkrum na n re ai. E, gade gut ai lu, dai ni hkrung rawt wa ai Madu, shi tsun ai ga hpe anhte madat nga ai rai yang, shi tsun da ga gaw rai, asak muk gaw ngai rai nga ai. I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger. Tsawra ai nu wa ni, Yesu gaw dai ga hpe tsun ai ten hta, ya she ni shi hkrung rawt ai rai majaw, tyen ai, lachyum rawng ai, anhte a matu manu rawng ai. Nambat lahkawng hta e, dinghta mungkan ga ntsa hta shat hkru jang gaw, ga bungli myan galaw mayu sai gaw i, kaja galaw na i, n kaja galaw na i, ningsin ningmun hta gaw, shinggyim masha gaw rai n kai galaw na matu, grai sagu ai, galaw ma mai ngu hpe dum ai, kadai ma n wa dawng ngu hku na shadu ai. Rai timung, ninghtoi asan apra re sha gaw, rai n kai re, kadai ma galaw, kadai wa mi mu kaw sadawng kun law nga gaw ni sa ai. Prat hkrun lam hpe hkawm sa nga ai ten hta e, Madu Yesu Hkristu gaw ningsin ningmun prat hpaw shanhte hpe n hkawm shangun. Ndai mungga ndai hpe, ngai gaw mungkan a ninghtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan ai wa gaw nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak nhtoi lu la na ra ai. Hkrak hkrak kawa le nu wa. Ngai gaw mungkan ga na ninghtoi rai da. Mungkan ga ninghtoi. Nye a hpang hkan. Ga si grai hkrak, ngai hte rau hap nna nye hpang hkan, I will be leading you nga jang gaw, even if you know where to go, what to do, I will guide you, I will show you, rai nga i. Ngai nang hpe lakawn na re, ngai nang hpe madun na re. Ndai ga hpe gaw Israela ni a sumpoi ten hta shi hkaw hkawm ai ten hta wa ang ai hta tsun ai hka rai lu. Sumpoi wa ai ten ladaw gaw Israela amyu ni, oh, Egutu mayam kan dang hpai kyin ra kaw na lawt wa hpang, shaning 40 ning hkrun lam hkawm ra ai majaw sum kaw chyu yup ra i. Ai wa shanhte mungdan lu wa ahkying aten hta, ya dai ni du hkra rai timung, sumpoi gaw hpe galaw. Dai sum wa shawng gaw pyengdin shadun hpe shadun tawn da ra. Di a lachyum gaw hpa baw re ta nga yang, shanhte lawt lu ai lam hkrum nna, hkrun lam galu hpe ga sadi mungdan de hkawm sa nga ahkying aten hta e, nlung hta shanhte lagaw n ahtu u ga, ningsin ningmun hta e hkrung kanu ni n gungwa u ga, shanhte hpe e lam woi madun ya, awn shadaw hpe prat tup matsing na matu, sumpoi ngu ai aten ladaw hta e sanit ya rawng ra rai gaw, i ya dai ni du hkra teng dai galaw ra, dai ladaw du jang, gade hkyik hkam ai nta kaw nga wa mung, nta hpang kaw sun tap gaw, dai gaw sanit ya shan nu wa ni sa rawng. Ningji ningwoi, anhte ji woi jingwa ni a man prat hta Yehowa dai hku rai na lakawn wa mung hpe chyeju malam na mi shanhte gaw. Dai hta pyengdin shadun tawn da ai, dai Karai Kasang na ninghtoi lam hpe shanhte prat tup matsing nga na matu re. Ya dai ni anhte mayam a na, yubak a na mayam tai lai wa saga lu. Yesu hkye la majaw anhte lawt saga. Dai ni nang ngai anhte na sakhkrung hkawm sa lam htaw sumsing ngu ai mungdan de hkrun lam hkawm taw ni re. Dai sara myu lata ta re hkawn ngai lam e sumsing hkrun lam ngai hkawm. Every day we are on the journey to heaven. Dai ndai hkrun lam hta e, Israela amyu sha ni dai awn shadaw n nga dam ai yang, ningsin ningmun hta lam dam mat na, ahtu agawng byin na. Dai hpa anhte na sumgawm sa lam hta mung lam woi ya na nga, Yesu gaw ninghtoi re ai da law, nu wa ni, ninghtoi re ai. Dai gaw e Shakawn Kungdawn sara wa 114 lam na Shakawn Kungdawn na kaning nga na, Yehowa Karai Kasang ajan hte n-gang rai nga ai. Ajan gaw ninghtoi jaw i. Ya anhte nlung ta du wa sai, ngwi u ya di i. Gai pyaw ga. Jan na na shingkang anhte du wa dan, anhte myit shim lum lam lu. Asan a brang nga i, lai sai ten hta lami nyuk nyuk nyak nyak nga myit masin ni i han. Spring ajan hta dai hpe hkya. Tsawra ai nu wa ni a, dai ni na gaw Yehowa gaw shi a ajan hte e n-gang ai, ajan gaw ninghtoi jaw ai lam, n-gang gaw makawp maga nga ai. Dai majaw ya gaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, ngai hta ahkawng asa lu na, wa gaw nsin hta ahkawng sa lu na, asak nhtoi lu la na ra ai. Dai ga hpe anhte kam hka. Dai ga gaw nye a matu mung lachyum rawng ai, na a matu mung lachyum rawng ai, na a matu manu rawng ai, nye a matu manu rawng ai re ai ngu hpe kamsham ai hte rai nna, dai ninghtoi lam hpe jaw ya nga Madu Yesu hta anhte hkawm sa ra na re. Nambat masum, ngai gaw sagu ni shang ai chyinghka hku rai nga ai re. Yawhan a laika daw kaba 10 kaji 7 kaw na 9 aten hta dai hpe jahta nga lu. Israela amyu sha ni a na prat hkrun lam hta mi tsun ai hte maren, sagu re ai masha ni a na prat n rai. Shanhte gaw prang e shana na ten hta sagu ni hpe dat shabrang da nna, shana yup ten du jang gaw, mai byin dang di jang, sagu lawng ngu hpe galaw ten hta chyinghka langai sha tawn da i, shing n rai sagu ni gasat hku na, shing n rai mayun hku na, amyu myu nga, lagut lagu na ni hpa ni shang na hpe shanhte tsang ai. Kalang lang nungku zunlawng ni nga ai hkying aten hta e, ndai shara hta e shanhte hpe gau bang ra i, shana na aten hta, hpyen law ai hkying aten hta, dai hpe gau. Sagu re ai wa gaw, dai chyinghka hpe atsawm rai na madun nna, sagu ni hpe woi wa ra. Dai chyinghka na wora maga de gaw, shanhte a na matu shim lum ai lam lu ai. Shanhte a matu ban sa shara n-gun ban la na matu lu ai. Shaloi sagu ni bawng kaba rai nga i. Dai majaw ya nang gaw sagu ni a na prat hkrun lam hpe tsun ai, lagut gaw lagu na sat na hpya sha na lam nga na hpe sa ai. Ngai chyawm gaw sagu ni a asak lu la na hte n hpaw n ya ai asak lu la na matu she ngai sa ring ngai. Shi gaw sagu ni shang ai chyinghka lam mung gaw, ndai lam hpe i sagu ni hpe madun ai hpa. Ya dai ni nang ngai anhte Hkristan ni a na sumgawm sa lam, anhte jaw lam chyi du ga ni gaw dum ai i, jaw lam chyi a na awin wa kaw lai, chyeju chyinghka nga na ka dang da, chyeju chyinghka. Dai ni mi na nhtoi hta dai sumsing lamu a mungdan de anhte shang wa na hte dai chyinghka lam shi rai nga, dai chyinghka hku shi re ai lam. Dai rai nna, ya na gaw, anhte tsun ai lam hta e, anhte na sumgawm sa sagu ni ya na, only one way gaw, in order to be protected e, makawp maga chyeju lu na, ban sa ai chyeju lu la na majaw, dai chyinghka hku na shang wa na shang ai ni a matu hpe lu. Dai ya na gaw, Madu Yesu Hkristu shi tsun nga ai, I am that gate, I am the door of the sheep. Ndai lam hpe, ni nang e anhte dai chyinghka lam hpe mu tam la na, grai na ahkyak ai. Kalang lam e anhte nkau kau ni jahta dan ai lam ni na ga, si machyi chyi re ai dan hta, myaw mat lu na re. Chyinghka lam wa tam mu di na, shwe chyum shwe rang re taw nga ni a na prat lam ni hpe anhte na ga i. Dai ni nang e anhte na sumgawm sa lam hta gaw, ahkren rai ra lu yaw, tu wa ni, ahkren rai ra. Where am I going? Nang ngai gara de sa taw nga ngu hpe, dai ni na anhte prat hkrun lam hpe hkawm sa nga ai na, dai chye chyalu re masha gaw, dai ni i, hpawt ni i, hpra ni i, yat na bat i, hpang na shata i, shing na du na rai, 10 ning 20 ning sumshi ai law naw. Anhte galoi mung n chye, rai timung, timing hpe n chye timung, I already know my address. Madu Yesu shi tsun taw nga, ngai dai sagu ni shang na chyinghka re ai. Dai Madu rai nga ai, dai chyinghka a Madu rai nga, chyinghka rai nga, Yesu ngu ai hta hpang de anhte sa ra na hpe, grai na ahkyak ai re ai. Nambat kaba manga, nambat kaba mali hta maning nga sai. Sagu ni shang ai chyinghka ngu na shi, destination hpe sha shi n tsun ai law. Daw kaba 10 kaw wa du ai dan hta, Yawhan a laika, kaji 11 hte 14 na, I am a good shepherd, ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga ai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu tinang a asak hpe nawng ya kau ai. Sagu hte seng na Madu Yesu jaw ai jahpa ga shadawn gai law nga. Dai daw. Dai hta na ndai langai mi, sagu rem wa kaja. Madu Yesu Hkristu na lam hpe ga shaka dingsa kaw tsun tawn da lam ni gai law. Shi gaw 123 hta e sagu rem wa kaja na lam hpe e, nang wa mungga hkaw ga sai. Jahkring jahkra na matu n re, htani htana na asak matu du hkra re lu yaw. Dai gaw lu na, sha na, bu na, hpun na, makawp maga lam ni, anhte a sumgawm sa lam hpe shagrau satsaw na, namman jaw gaw shagrau satsaw rai nga gaw i. Dai lam ni hpe nang law law lam tsun mat sai. Jahtum jalai na gaw, kaja wa ngai hkrung nga ai nhtoi nang, kaja hte chyeju ngai kaw hkan nang nga nna, Yehowa nta hta ngai prat dingawng anga nga lu na ring ngai law. Eternal promise du hkra gaw law. Likewise, Good Friday ten hta shi tsun da ga hte maren, sagu rem wa kaja wa gaw, sagu ni a matu tinang a asak hpe nawng kau na matu ready re. Nawng ya ai Madu Yesu. Dai ni hkrung rawt ai Madu a marang e, dai ni anhte hta ndai lachyum namchyim anhte hta rawng wa wa n rai a i, tsawra ai nu wa ni. Sagu rem wa kaja hta e, sagu hpa e anhte ni myit nyem let nna hkan nang hkan sa nga re yang, anhte hkai n tsang nga. Tsawra ai nu wa ni e. Nambat manga, ndai gaw Lazaru yan nau ni si hkrung si htan ngu hkrum kadup ai aten hta tsun ai rai lu ai. Yawhan a laika daw kaba 11 hta e, ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai. Asak hkrung nna ngai hpe kamsham ai wa kadai mung si ai galoi mung n hkrum na ra ai. Ga ndai hpe nang kam n ni? Hkaw lup kaw ma sa bang kau sai gaw i, dai ten hta Marhta hkrap abru taw nga, Mari yan nau hkrap abru taw nga, yawn madai nga ten hta, ngai hpe kam ai i, nan nau kam ai i, kam ai. Kam na le Yesu nnan du ai ten hta e, Madu e, nang nga tam ai rai gaw, anhte kayung ning n rai na wa, nga hkap tsun jang ai rai nga i. Anhte yawng chye ga, Lazaru hpe sharawt la ai Madu gaw, shi gaw si du hpe padang dip lu ai Madu re. Nambat langai na sakse re. Ya dai ni anhte galaw nga ai Easter masat laban hkrung rawt ai gaw, dai lam hpe tsun lai wa, Yesu shi nan si du hpe padang dip nna, ya sha i nyik sha woi hti ai mungga hta e, numsha yan ndai yan bai rai nga. Numsha yan ndai yan sa tsun mu. Sape ni hpe lawt sa tsun, wora yan gaw hkrit ai myit hte, kabu gara myit hte, anhte kaga wa nga, anhte ya hti wa, matu kaga kaja wa she rai. As he said, shi tsun da hte maren, hkrung sai Madu re ai. Kalang lang wa, anhte gaw si hkrung si htan ngu lam hpe shinggyim masha ni hti mai asak ladaw, ding ngu tsun ni na, Lazaru bai si mat ai wa n re i sara? Wenyi lam hku na anhte asak wenyi galoi mung si n sum, n mat. Dai sumsing hta ning ai, dai majaw ngai gaw hkrung rawt nhtoi ngu ai marang e, tsinyam ra mahtang kaw na ning ai ra mahtang. Nang kaw ma tsun ga sai, ngarai hta gaw tsinyam ai she n rai. Ngarai hta ning ai ngu hkum pa nga, kadi tsinyam ra na hkum rai. Sumsing hta ning ai lu ai. N hkrum kaja lam ni, machyi makaw lam ni n nga ai majaw, ning ai ngu ga hpe lam ai yaw, anhte Jinghpaw. Ngarai hta tsinyam ra mahtang kaw na, sumsing hta ning ai mahtang hte anhte lu lu ai. Nambat 6, rai yang gaw, htani htana dai ning ai lu na matu, hkai gara de sa wa la re ta, sha shi ka, Htawma, san ai ga rai na. Madu Yesu Hkristu gaw shi a na hkrun lam hkawng wa dan, ndai jahtum na aten du wa sai rai nga, Yawhan 14 kaw du wa dan hta gaw i. E, nanhte myi hkum ru myit, nanhte a matu nga shara law law ngai lajang da nna, lani mi na nhtoi hta sa na nga, wora wa hkrit sai gaw. Tau ya nang gara de sa wa na mung n chye, anhte gaw gara de gara hku hkan na ma. Sha shi ka ngu tsun ai, wora mung Yesu hkrung rawt ai shaloi mung, ngai gaw n ka mai nye matu wudang ntsa dai hku na si mai gara hkawm ma n byin ai, shi a na nri hkam hpe ngai manaw yu gaw, wa, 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 Htawma, ning yu, ngai hkri dit da hkam. Ning yu le, ngai hpe si nsi nri hte chyam nna galun abraw tawn da hkam, nang manaw yu. Dai shaloi Yesu, Htawma mung, nye Madu, nye Karai. Shaloi she shi kam ai, dai majaw Htawma gaw prat ding nawng India mungdan wa sasana galaw nga gaw i, tsawra ai nu wa, ya nang gaw e Htawma sha shi ka hpe shi htai kaning nga rai ta? Shi kanang hkan na garai sa wa na hkai n chye gara hku di na rai ta? Shaloi Yesu tsun ai gaw, ngai gaw lam rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Ngai hta na n rai yang gaw, kadai wa mung nye Wa gaw n du wa, I am the only way, the truth, and the life. Only gaw langai sha re. Sumsing du na matu, lera, wora, wora, sara ndai, sara ndai, Yesu re ai nu wa. Yesu matsun ai lam hta anhte hkrung ra ai, Yesu matsun ai lam hta anhte a prat hkrun lam hpe gaw gap ra. Dai re ai tsawra ai nu wa ni. Jahtum, I am the true vine. Ya hte anhte kanu kawa hpung sara galu galang nna i dai lam hte seng na anhte hpe i hkai dan sa, ngai gaw tengman ai tsabyi ru madung re. We are still on the journey on this earth. Ndai mungkan hta anhte naw rai. Yesu hte gaw lani mi na nhtoi hta anhte bai hkrum lu na matu i, shi hte rau lu nga na dai ten rai timung, di na Yesu anhte hte rau rai, anhte hte rau rai nga. Dai majaw, sape ni gaw shi jaw ai hkye hkrang la lam hpe la nna, kam mara sanghkawm sa lam hpe gaw gap na matu n re. Asi kaja si na matu gaw, ru madung anhte lakung lakying ni re nga nga gaw i, sara naw din anhte hpe tsun dan sai. Ru madung gaw asi n si ai, ru madung gaw anhte hpe i n-gun atsam ra kadawn ai lam hpe e, ginlen ya shara re ai tsawra ai nu wa. Dai hta anhte jum noi nga ten hta e, anhte lakying ngu ai, lakung ngu ai sara ni hta na asi si wa i. Dai rai. Tsawra ai nu wa ni, ya na gaw Madu Yesu Hkristu shi hta, Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 1 kaw na 5 hta, anhte na sumgawm sa lam hta e, shi hta jung noi nga na matu. Jung noi nga re yang hte, anhte hta gaw ra kadawn ai resources yaw anhte shi kaw na lu ai, i myit e, shawng e tsun mat wa lam kru hte hpe, Yesu ngu hta hpe n noi yang, anhte dai na atsam anhte lu la na matu, shi gaw n noi nga ai re. Tsawra ai nu wa ni, dinghta mungkan ga ntsa anhte hkawm sa ra hkrun lam naw nga na re. Dai lam hta e Madu Yesu Hkristu gaw hkrung rawt ai Madu re ai ngu na sakse ni anhte re ai. Madu Yesu Hkristu gaw chyeju jaw ya wa re ai ngu na sakse tai na matu, anhte na sumgawm sa na asi si ai ngu ai, mai kaja lam ni law law hpe shaput na i. Dai hpe e, dai ten na Hkristan ni chye na na matu gaw, kasa Pawlu gaw, wenyi a ati nga di na i, wenyi a asi ngu ai lam hpe shaput let, Karai Kasang a mai kaja sakse hpe madun na matu, anhte hpe ga sawk nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ga shaka lusha sha na re ai. Ap kau hkrum na shana hta, law law lang anhte hti ai re, dai chyum mungga. Ap kau hkrum ai shana hta, wudang ntsa a hkrun lam de shi lung wa, anhte sumgawm sa lam na yubak nlang hte hpe e, dai ni anhte sha ga shaka lusha hta e, Yesu hte rau si ai ngu ai kumla hpe anhte shapraw ga. Dai ni anhte hkrang shapraw nga ga, hkrung rawt nhtoi hta e, dai Madu hkrung rawt ai hte maren, anhte sumgawm sa lam hta htani htana asak lu sai ngu hpe myit dum let rai nna, Madu Yesu matsun tawn da, mai kaja a sumgawm sa lam na asi ni law law si hte nna, shawng lam prat hkrun lam hta e Hkristu a sape ni hku na, mungkan de pru sa hte rai nna, Yehowa Karai Kasang a hpung shingkang hpe e hkrung rawt ai Madu hte rau rai nna, shatan shadawng sa wa ga, ngu na, ga sawk let hpungdim yu sai re ai.